Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu Ani. Duh, Mbak Wianti ini keren banget ya. Ngajinya bagus sekali. Bu Ani bisa aja. Ah, saya juga masih belajar kok, Bu. Ah, belajar kok bisa bagus kayak begitu sih. Saya juga sebenarnya pengen sih belajar ngaji. Berikanlah kepada anak buah anak. Karena mereka jauh lebih membutuhkan dibandingkan anak. Jadi saya berikan ke Bang Irman sama Bang Gabung. Oh, apa? Terima kasih, Mas. Ya. Terima kasih atas bantuannya sekali lagi. Assalamualaikum. Saya permisi. Waalaikumsalam, Mas Toto. Ana ingatkan sekali lagi. Bukan ana yang membantu antum, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ana hanyalah media. Ana hanyalah makhluk kecil. Tanpa Allah, ana bukan seseorang yang memiliki kemampuan yang berlebih-lebih. Lah. Allah Maha Besar, Allah yang membantu antum lewat ana. Amin, amin, amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Masya Allah, dunia, wahai dunia. Banyak pergonjang ganjingannya. Irman, mana sini amplopnya? Anak aja yang pegang. Nanti kalau antum yang pegang, antum kan boros. Jajan sana, jajan sini, jajan sana, jajan sini. Hah? Antumnya nggak boros, sebelahnya boros. Antum kena hasut. Irman, ayo beli es cendol, hah? Es doger. Ada aja. Ayo, ayo, ayo kita ke musola. Yuk, gum. Yuk. Gawat, Jat. Apanya yang gawat? Alhamdulillah, Jat. Apanya yang alhamdulillah? Pokoknya alhamdulillah. Gua kudu kurang cepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang aneh. Jat, kamu nemanin saya ke lamaran Habibah ya? Kamu tenang aja, nanti saya beliin kamu batik baru. Ya. Paman. Ya, Bah. Apa ya tujuannya Wan Faruk ngomong seperti itu? Paman juga belum tahu tujuannya apa. Nanti Paman tanyain deh. Gue minta lu tetap tempel sedikit. Tuh jangan takut gitu. Lu kudu tegas. Iya, Boy. Deh, kalau ada apa-apa tenang. Ada Apoy. Ngomong-ngomong, keterampilan lu masih jago juga. Dasar copet. Apaan sih lu? Ngemeng aja. Sotoy. Si Obi itu mau balik lagi nyopet. Yelah, kagak. Misi ngerjain sedikit. Hah? Gak tahu dia. Lu sih mikir Habibah aja sih lu. Sorry ya. Stop, Leng. Siap, Kang Bos. Siap, Bang. Pokoknya gue minta lo berdua. Nah begini nih, cakep nih gue demen dah ngeliatnya. Ganteng. Masa bosnya ganteng, anak buahnya kagak ganteng? Ya. Gini, keren. Baru kelihatan manusia nih. Manusia selama ini Baik, juga. gitu loh. Kagak pakai tusuk gigi kagak ganti 2 bulan. Orang tuh. Jadi gue cepet dulu ya. Iya, lu patroli ya. Ya, patroli jangan lupa lu. Ya, Bang. Waalaikumsalam. Iya, Bang. Lu rambut baru, tapi masih bau loh. Pagi udah mandi, Bang. Sore belum. Rahasia. Guntingnya mana lagi? Loh, Nduk mau kemana? Mau ngangkatin jemuran, Bulek? Boleh aja. Wis to ora apa-apa, Bulek. Ben nyanti aja. Oh ya udah buruan, Bulek lagi banyak kerjaan. Sana buruan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu Ani. Duh, Mbak Wianti ini keren banget ya. Ngajinya bagus sekali. Bu Ani bisa aja. Saya juga masih belajar kok, Bu. Ah, belajar kok bisa bagus kayak begitu sih? Saya juga sebenarnya pengen sih belajar ngaji. Bu Ani mau belajar ngaji? Mau banget. Alhamdulillah. Saya udah minta diajarin sih sama Habibah. Oh iya, Bu. Alhamdulillah, senang saya dengarnya, Bu. Tapi saya juga pengen banget diajarin sama Mbak Wianti. Kalau mau. Sama saya. Boleh, Bu. Beneran? Makasih loh. Nggih, Bu Ani. Kalau gitu saya langsung pamit. Mari. Itu janjinya bener ya? Nggih, Bu. Insya Allah. Saya tunggu loh. Assalamualaikum. Dunia emang ndak adil, Nduk. Ndak adil kenapa toh, Bulek? Kamu keponakannya siapa? Ponakan Bulek. Kalau kamu tahu kamu keponakannya Bulek, kenapa kamu masih aja deket-deket sama wanita pasar itu? Sama wanita yang sudah jelas-jelas mau menyaingi Bulek dalam segala hal. Oh, Bu Ani. Shh, jangan sebut namanya di depan Bulek. Tadi ngomong apa? Pakai jonja janji, jonja janji, jonja janji. Itu Bulek, katanya Bu Ani mau belajar ngaji. Belajar ngaji? Apa iya? Mau belajar ngaji sama kamu? Bu Ani bilang belajar ngajinya sama Mbak Habibah. Sama Mbak Habibah calon ponakane Bulek. Dunia tambah ndak adil, Nduk. Dunia jahat, dunia kejam, dunia kayaknya ndak bersahabat sama Bulek. Bulek, sing sabar toh Bulek. Istighfar. Coba elus dada Bulek. Ucap astagfirullahalazim. Astagfirullah. Yang banyak Bulek. Bulek, maksud Yanti istighfarnya yang banyak, bukan ngelus dada. Loh. Jadi pintu pojok kanan belakang itu bisa kita gunain buat kabur kalau kenapa-napa. Tapi jangan sampai dong. Ya apa-apaan, yang potong gua lu. Ki, lu pastiin lagi rumah target operasi kita itu aman. Lu pastiin. Siap, Bang. Pak, mulut Bapak kok kumat kamit begitu? Latihan nyusun kata-kata mau ngomong sama Bu. Mau ngomong apa? Gini loh ya, jangan marah. Bu itu sama tetangga, maksud aku tuh mbok yang rukun itu loh, biar akrab gitu loh. Maksudnya Wiwi? Oh, Bapak membelain si Wiwi gitu? Assalamualaikum.